Weh, lu dari dalam rumah gua ngapain? Ji, lu maling ya? Iya, Po, saya maling. Ji, lu beneran maling? Iya, beneran maling. Ji, lah maling beneran. Lah berarti tadi perabotan gua yang dibawa. Maling! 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 Ya, suara apa itu? Maling! Kan kedengeran maling-maling. Maling! Lihatlah. Maling! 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 Ci, itu kenapa itu sih warga pada recet aja tengah hari gini? Coba kita lihat tuh, Teh. Eh, coba kita lihat. Ci, aduh. Maling! Maling! Ada kenapa? Ada maling! Maling kemana dia malingnya? No kesonoin barusan. Perabotan kita no sebuntelan dibawa sama maling. Emang poinnya kemana? Saya ada lagi nyapu. Tuh maling datangnya dari mana tahu? Tahu-tahu udah keluar ya tuh malingnya. Ci, Ci, Po, Po, ada kenapa, Po? Ci, ada apa ini recet-recet? Ada maling teh, rumah saya dimaling no. Perabotan saya sebuntelan diambil maling. Set, maling sih. Maling apa? Tengah hari borong kayak gini? Nggak tahu orang perabotan saya dibawa sama maling. Ini lagi ansip, bukannya ngeronda. Malah Aduh. ngebungkel aja. Aduh, Empo mah. Kata kita kerjaan kita banyak, Po. Bukan ngawasin kampung di sini doang. Tapi bagaimana ya lu sip? Saya rumah gua sampai kemalingan begini. Atau emponya lagian nggak ada di sini, kenapa dimalingin lonong aja? Lo tahu tuh maling Udah, di sana daripada ya. recet, mendingan lu nyari no malingnya. Lu nyari, Teh. Paling juga yang kehilangan baju sobek. Ci, baju sobek juga baju teh. Lah, saya emang nggak percaya, Po. Mana ada siang tengah hari bolong kayak gini. Lu percaya sih pada maling? Aduh, atau kagak jasa kita mah. Atau tadi kita keliling kagak sih. Lagian nggak teh, tengah hari begini mah nggak ada mau maling. Itu iya, yang ada ketahuan maling siang Lah, bolong kayak gini Kita motor mah. lagi ke sana. Woi, kalau dibilangin pada kagak ada yang percaya, biarin biar dia tuh. Bilang aja pengen dibagi duit sama RT. Eh, nggak mau. Emang, udah ya. Biarin Polia, dia nggak percaya. Gua sumpahin biar malingnya masuk ke rumah si RT, biar digondol tuh bandanya. Aduh, ngegerimi amat ini sini nih, belum hari nih, belum hari apa nih, gatel amat ini belum hari nih, emang ada apanya ini? Diem. Ih, Pok, tahu nggak Pok? Tahu apa? Polia, rumahnya tadi kemalingan. Di yang bener. Ih, nggak percaya. Mana siang bolong, Pok? Di, emang RT RW kemana segala amsip? Tahu amat, itu saya bilangin. Malah kagak percaya. Di, amit-amit dah, RT begitu. Masih dipiara ayah. Iya, pegel. Waduh, warga gua tercinta. Kayaknya ada yang lagi ngomongin gua nih. Dodo, si RT. Panjang tunggirnya. Lu, Teh, bener-bener, Teh. Percuma lu jadi RT lu. Polia rumahnya kemalingan. Jadilah keadaan lu bagaimana, lu cari tuh maling. Lu baik-baikin Polia bagaimana, gimana. Lu kagak peduli lu, Teh. Awas lu, Teh. Kalau ada pencolokan jadi RT lagi, nggak bakal gue colok lu, Teh. Cuma lu, Teh, jadi RT gak. Aduh, dia nyerocos ayah. Yang kemalingan siapa, yang ngomel siapa. Tuh Polia mah kehilangan juga paling 15.000, Po. Pakai bawa ngomong-ngomong RT nggak mau dicolok lagi. Tahun depan mah Haji Sanip naik. Kita mau tetap jadi RT seumur hidup, Po. Pulang, Sip. Di, emang bener Haji Sanip tahun depan mau calon lagi. Kali, Po, lah. Sekarang mah orang calon-calon. Gak usah dipikirin, Po. Yang penting mah, Po, amplopnya yang tebel. Udah kita colok. Aduh, bye-bye. Kutu gua kedapet pala gua nih pada menyon. Tolong, tolong, tolong. Tolong, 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 tolong. Lu mau tolong sama siapa? No, angsip lu udah gua iket di pun jambu. Udah sini jam tangan lu. Ambil, ambil. Jam tangan gua Habisin, Pak Nerik. satu-satunya, woy. Berisik lu. Nah, rasain lu teh, akhirnya kemalingan juga kan lo. Makanya teh, kalau warga minta tolong tuh ditolongin, jangan diliatin. Akhirnya lu tuh yang kemalingan. Syukur. Syukur lu teh. Siap. Mana nih? Men, HP-nya bagus nih. Dompet ada kan nih? Ada nih. Tahu ada itu enggak? Ih, anak berisik asal. Cih. Tunjuknya pelan-pelan. Nih. Cih, men, tangan nggak selamat nih. Lah, lu siapa nih? Cih, siapa ini? Siapa lu? Jangan ikut campur urusan gua. Lu nggak perlu tahu nama gua siapa. Nih, kenalin nama gua. Rambo. Nama lu siapa? Maling. Lu lepasin itu orang. Hajar, hajar, apa sih? Aduh, aduh, aduh. Oh, Min, tolongin gua, Min. Aduh, aduh, aduh. Aduh. Bangun, Tong, bangun, Tong. Lu nggak apa-apa, Tong. Nggak apa-apa, Bang. Aduh, makasih nih, Bang, nih. Kalau nggak ada Abang, saya bisa habis, Bang, sama maling. Ini ngomong-ngomong, saya manggilnya apa ya? Udah, lu nggak usah terima kasih, Tong, sama gua. Lu panggil aja nama gua. Cang Rambo. Empat, emang bener kemarin rumah RT dimaling? Ya bener, bagus gak ada si Rambo. Iya emang si Rambo mah udah ganteng, suka nolongin orang. Dia demen jasa sama si Rambo. Tolong, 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 tolong. Rambo datang, siap membantu tanpa angsuran. Alhamdulillah untung Cang Rambo datang. Lu ada apa lu minta-minta tolong manggil-manggil gua? Nih Cang, kita main petak kerang kurang orang. Cang, tolong temenin saya ya. Buset. Cang Rambo, lempar. Giliran gue ini, tong jalan. Oh. Ayo jalan Cang Rambo. Ya, ini gue jalan ya. Waduh. Nggak kena ayo lagu. Oh ya, perhatikan gue nih. Jadi. Aduh, gue yang jadi. Waduh, bangsa Sunda. Gue yang jadi. Aduh. Itu bos orangnya. Ya bos, ya bos. Ngagalin rencana kita bos tadi. Oh, itu dia si Rambo. Iya. Itu Rambo apa tokek sawah? Badan begek begitu. Woi Rambo. Mau apa lu? Nyari-nyariin gua. Ji, emang lu nggak tahu? Nih gua anaknya Mandoriman yang punya kawasan Dadap. Ji, lu jangan sosokan lu jadi jagoan lu. Pakai ngegagalin anak buah gua nyolong. Gua habisin lu di mari. Long, hajar. Siap bos. Habisin gua. Jeh, paling nggak bergerak nih. Jeh, nggak bergerak. Bos, nggak bergerak bos. Gimana nih? Ji, pan nggak bergerak. Rip, bantuin Rip. Kita bos. Yoi. Minggir lu Long, lawan Rambo kerempengnya lu kalah. Waduh. Jeh, nih. Aduh, waduh, pan pada ngejepra begitu lu. Waduh, waduh. Giran lu maju lu sini lu, bos SpongeBob. Gua kempesin dulu punya perut lu. Aduh, ampun. Ampun, Bang. Teriak-teriak ampun lu. Aduh, ampun. Muka macan butuh tikus lu. Begitu ya takut. Jangan diapa-apain ya. Tuh lihat tuh anak buah lu tuh. Iya, yarin dah dia mah dah. Pada ngejepra. Aduh, bodoh ngamatan lah. Ya ampun. Udah lu bawa ada bubu gua dah tuh. Ih, bawa kemana? Udah bawa. Iya dah. Daripada lu ntar gua itu ya. anak buah lu. Ampun dah, ampun. Aduh.